Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt mơ̆n mông anai ta hmư̆ hră hiăp Adai amăng hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua Jua Adai trŭn rai. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Mơ̆ng črăn 5, glông 20 truh pơ 26. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Kơyua dah Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, plă tơlơi tơpă ƀing gih ƀu hloh ôh kơ tơlơi tơpă ƀing nai hăng ƀing pơčơlah, sĭt ƀing gih ƀu mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Adai. Ƀing gih hmư̆ laih, hmư̆ laĭ laih kơ ƀing mơ̆ng đưm: Anăm pơdjai mơnuih ôh, hlơi pơdjai amra hmâo kơđi. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi hil kơ adơi ayŏng pô amra hmâo kơđi. Hlơi laĭ kơ adơi ayŏng pô mlŭk amra hmâo kơđi ƀơi anăp khul ƀing pơčơkŏng tha. Hăng hlơi laĭ kơ adơi ayŏng pô hưt, ñu amra grŏng amăng apui kơtir. Anŭn lơ̆m ih ba gơnam pơyơr ƀơi hnar hơduah, hăng ƀơi anŭn ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih hmâo tơlơi hăng ih, ih lui bĕ gơnam pơyơr ƀơi anăp hnar hơduah anŭn, nao pơhiam bĕ hăng adơi ayŏng ih hlâo. Laih anŭn pơklaih mơ̆ng rai pơyơr gơnam ih, mŭt bĕ tơngia hrŏm tañ hăng pô kơdŏng hăng ih, kơplah ih dŏ črŏk jơlan tŏm ñu. Huĭdah pô anŭn jao ba ih kơ pô phat kơđi, pô phat kơđi jao ba ih kơ tơhan, laih anŭn arăng dlăm ih amăng sang krư̆. Sĭt Kâo laĭ kơ ih, ih ƀu dưi tơbiă mơ̆ng anŭn ôh, tơ ih aka tla abih truh pơ hơ̆k klăk tơč rơnuč. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ta bơni kơ Yêsu Khua, bơni Ama Adai, yua Ñu pơrơđah laih kơ ƀing ta, tơdah ta ană tơpă, ană ngă gơ̆ng amăng tơlơi sĭt, lơ̆m ta thâo ta yơh jing ană Khua Yang Adai, ta pơtô bĕ ană ƀôn lan plơi pla adơi amai adơi ayŏng ta amăng tơlơi sĭt. Anăm pơčŭt pơčao ôh kơ adơi amai adơi ayŏng. Ta ba yơh jơlan ñu đah mơ̆ čang amăng tơlơi ngăč, amăng tơlơi hơdip tŏng mơnơ̆ng klă, čang thâo Khua Yang Adai. Anŭn yơh čang ƀing ta hmâo tơlơi pơpŭ amăng dêh čar pơtao Adai. Hăng hiăp Yêsu Khua Ñu hmâo laĭ laih, lơ̆m ta hơdip mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta juăt hmư̆ laih arăng laĭ, hlơi pơdjai mơnuih amra hmâo kơđi. Samơ̆ Yêsu Khua Ñu laĭ, lơ̆m Ñu laĭ kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ laĭ ta amra djai mơnuih ôh, samơ̆ hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ta, hlơi puăi čŭt čao, hlơi laĭ kơ adơi ayŏng mlŭk mgu hăng laĭ hưt, anŭn yơh hmâo kơđi. Sĭt yơh, lơ̆m ta thâo Yêsu Khua Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta, ta amăng tơlơi pơdjai mơnuih anai, ƀu djơ̆ laĭ ta mă thŏng đao ta pơdjai ôh, samơ̆ amăng hiăp ta, amăng hiăp pơčŭt pơčao, amăng hiăp brưh anai yơh, amăng tơlơi ta pơdjai mơnuih. Laih dơ̆ng hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ƀing ta, lơ̆m ta pơyơr gơnam hơduah ƀơi anăp Khua, samơ̆ ta hơdơr ta hăng adơi ayŏng ta hmâo tơlơi pơdjơ̆. Anŭn yơh jing tơlơi ta lui hĭ gơnam hơduah ƀơi anŭn hăng nao ba adơi ayŏng ta nao pơčir, nao pơkra kơ hlâo. Sĭt mơ̆n amăng tơlơi hơdip lơ̆m ta thâo tơlơi đaŏ, samơ̆ lơ̆m hmâo tơlơi pơdjơ̆, pơsao adơi amai adơi ayŏng, sa ta thâo mơta hăng Khua đôč, ƀu thâo ôh pran jua adơi amai adơi ayŏng tơlơi hiam aka. Anŭn yơh kiăng ƀing ta lơ̆m ta rai pơhaih pơkra, samơ̆ ta nao pơkra hăng adơi amai adơi ayŏng ta ƀơi kah. Lơ̆m adơi amai adơi ayŏng ta pơ̆i mơhao tlao rơmăč hăng ƀing ta, jing hmâo tơlơi mơak hmâo jao yơh ƀing ta, anŭn yơh ta rai pơhaih. Lơ̆m ta rai pơhaih anŭn yơh ta agaih ƀơi pran jua ta. Lơ̆m ta aka ƀu nao pơkra ôh ƀơi adơi amai adơi ayŏng, jing ta rai pơhaih ƀơi anăp Khua, jing ta ƀu gôp găl ôh. Sĭt mơ̆n mông anai rơkâo Khua Yang Adai, amăng hrơi Khua Jua Adai trŭn rai anai, pơpŭ brơi bơng hiam kơ ƀing gơmơi mơ̆n, brơi Jua Adai trŭn hơgĭt gai ƀơi lăng brơi amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Rơkâo Amĭ Maria, Ama Mơyang Yôsep gum djru brơi kơ ƀing gơmơi nanao. Amen.